ke-ongdung raki ahormu pen banghini atum Dillai raikom saiki arideng kachingnang. Amlong polling station along BJP asaihem kimi kangpupon. Longri 12 Sar Habe Amei ameiphu Mensing Teron ahin pen Kokasar pu alangroi along se arkli dam pen kove banta kipidam. Badong Government ME School ahem kekim kerangbom asai ke-oi aputhak rong arat atum ning kangsamse chepaklangpon. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo kardom, non adap abirta along pen Samiu Jang Terangpi, non arju-iktha birta angton pen. Dillai Police Station along kedo raikom saiki atum Mailthrok Forest Beat asaihem along keton kelang kachari asai keklembom ason thakthaksi kedamtang Phaikuni niphai 5 arni ta raikom saiki atum keton kelang kachari asai keklembom ahut Dimapur anat pen kevangbom ihum dang throk atruck AS 28 AC 1322 along raikom saiki atum kurukdunsi sabun ahom hom 75 longponlo. Lapen laso sabun ahom along raki ahormu mate heroin gram 17458 an longponlo. Lapen laso heroin pen kachingnangchek atum Muhammad Rahidul Islam lapen Nur Alum pusi pangthekpon. Lapen laso heroin pen kachingnangchek atum aphan raikom saiki atum cheparidengponsi sai aron ateng pen klemponlo. Nijang Karbi Anglong Socheng MAC constituency keparlo Amlong polling station along kedamtang Phaikuni niphai 5 arni MAC Headsing Rongphar arideng pen BJP asaihem kimi kangpupon. Laso asaihem kimi kangpupon ahut APHLC pen don throk ahemtun atum APHLC pen che-odunsi BJP along chepa-okdun. Kedamtang MP kilik ahut ke Amlong polling station along BJP pen remdetlo. Lasi non nangkeleji MLA kilik ahut ke koson pensi BJP atum kachepahaipon thuji aphan chethan chimumpon. Lapen Amlong pen Langpai adak kacheleng atovar 135 crore atangka pen sanction ponpo pusi CEM Dr. Tuliram Ronghang setame ridak chipipon-etlo. Non Delhi pen jongsi bill nangpass lote keklem asai setame chengponpo pusi MAC Headsing Rongphar pen lamjaipon. Hamren pen Raikom Bey, Karbi Longri Abirta. Constituency Amlong polling station along lo, dak jasemet pet, dak booth committee president secretary atum amethang aning keme pen labangso asai hem kekim pon alanglitum aphan choro lo, lapen son thakthak si kaprek kaprek along tame nelitum office methang asai hem kekim ponji aphan tame chesik chedang ponlo, lasi pini dak abangke kaprek kali, election campaign pu dak kali, dak abangke alanglitum booth committee atum aning keme pensi methang alanglitum kimlo, labangso asai hem nangkangpu lo, lapen dak pini abangke joining ta do, ya, dak APHLC asong aphan aning kachethe ave pen pini dak bang throksi nerkep nangjoin dun do, lapen nangjoin dun lang dolang, setame pini abangke jasemet nelitum joining lapu lake bi kali, labangke the methang office asai hem ajoining olo ketang ingkangpu amei anchot, lapen dak kadokave chethan longlo, lapen kedamtang abangke dak APHLC si haipon, setame non abangke nelitum puthot BJP kapahai aphansi kam klembomlo, lapen kedamtang alanglitum kachongthui an alam abangke non rat atum chinilo je APHLC atum ahokpet nelitum aphan nangchongthuidetlo pu abangke pini Socheng arat ta chinilo, lasi nelitum tame chingki chethan ponbomlo je isi pen isi keklem piponji pon, lapen rat akesung katora tovar me lang lapen kacharli ahin tame nelitum, ilitum a CEM Dr. Tuliram Ronghang nangpinkhat ateng pensi neli klem piponbomlo, pini dak Hamren along tame ilitum West Karbi Anglong district tame jasemet theklonglo, tovar tame non chengponbomlo, kejun alang aphan tame nelitum klemponbomlo, pen danglo kaprek kaprek rong asor aphan jasemet pet purthimi akemang keboi kesungdet atum aphan longle patta kejoi pen kipiji aphan tame nelitum klemponbomlo, lasi hala hui aphuthak tame nelitum ration card aphuthak tame non klemponbomlo, lasi Jasemet pet Bharatiya Janata Party atum akemang lahelo, keboinei atum mate kapaphi atum aphan aphrang anat kevanji. Halaso ateng pensi nelitum dak pini tame chethan chimum ponlo pen klem pi pon bomlo. To tovar abangke mane alanglitum nahang la arnisi ilitum a-CM sir tok-etlo lapen laso apot non Delhi si dolo lapen prapjin pen sanction po, dak total 135 crore CRF, Central mane Rural Development Fund, laso scheme pensi, laso scheme pen lo, la non abangke Rongchek pensi klemlo, ata 114 crore do, sa non dak abang aro ongthu chak lapen atovar ta thit chak tahai po. West Karbi Anglong, Koka Sarpo alangroi along, longri krehini Sar Habe Amei ameiphu, Mensing Teron lapen ari asangho atum pen, Koka Sarpo athan arkli pen kove banta kipidam. Longri krehini Sar Habe Amei abitung atum pen kamathapon, Koka Sarpo alangroi along kejui kelang mate, Karbi Karbak arat kedo-an atum rengdok rengme pen kejui kelang longnangji aphan pura, longri krehini Sar Habe Amei abitung atum pen Koka Sarpo athan arkli ponlo. Aphi Sikopi Basapi asong atum tame arpu kimi chelar ponthu. Bangso arpu kachelar ponthu along arpu kimi kelang pon Maiphi arpu Maluti Teronpi, Kongchunbang arpu Rinu Rongpipi, Dihin Rimbang arpu Maluti Tissopi, Sahem Chunbang Rinu Ronghangpi, Bidisarpi Kasang Timungpi, Dunkong Chunbang arpu Kache Terangpi alanglitum aphansi pekponlo. Bangso ajaimek along longri krehini Sar Habe Amei ameiphu Mensing Teron, Hemari Ingleng lapen kaprek kaprek man pen kedo atum chetongdunsi bangso ajaimek mesen pen pachunpon. Borthol pen Gretson Timung, Karbi Longri Abirta. Nijang Karbi Anglong Amreng Constituency, Rongkhang Education Block keparlo, Hamren pen kahelo kilometer 15 an kahelo, Badong arong along, Badong Government ME School ahem kimi nangji pu kehang ateng pen KAAC pen piponlo. Lapen school ahem ta kimrang ponlo. Bangso school ahem kekim kerang pon contractor Gautam Ronghang pensi saideng ponlo. Bonta contractor Gautam Ronghang abang tangka mek kedo ajok laso school ahem kimi foundation ta parnuk nepin. Lasi masap bak arve kejang lote laso school ahem ke ruraipo. Laso foundation mesen nangji pu pudunlo. Bonta lake non bill kachepalong-iji aphan chotlang. Photo ke-en aphan chot pusi contractor Gautam Ronghang abang thakdun ronglo. La-an akipudun ta kroikredetlo. Lasi laso school ahem kekim thu peme nangji pusi SMC ameiphu Godson Terang pen pachinipon. Hamren pen Raikom Bey, Karbi Longri Abirta. Badong ME School along ta ho boti ta ne methang malo. Lasi neli ta asapsup kasisak dam lapen kesung dam alam si pini media chatai along kevang inang lau de nangtum aphan nangpachini-ik ke lahelo. Badong ME School abang non akimi osomar jangjelo pen kachinghon pen council pen nangpi labangso ahem nanglelo. Foundation abang ta kangdaiso ali pu chiki isi anta ave. Jongsi pini arni media atum along neli kachiklang nangkok-i alamthe abang neli ta ningduklo lason abang ke. Athe kopi apotlo pulote laso ahem abang ta aningkanvang pining henodaklo, laso ahem pulote moning nangpithuji puke council asor ta un-eji. Lasi kelong tang abang asap nangmepi chate pusi neli ahin, neli ME School a president hoi pen nangchoningrilo. Lapen ako dothulang, ladak school aphuthak anta master ta aphrang phrang bang throksi bang nerkep kedodimlo. Lake 1900, kali 1800 mayo. 82 an a school ahem lo dak ME school. Lasi high school anta non anke college hita longthu lap nangpo. Lasi neli ahin pen abang ke ladak osomar kave lapen Rongrup kachari atum, Habe Kangbura lapen council kachari atum an, netum kachinghon asar lapen netum kachinghon MAC atum aphan an sita neli kachoningri abang ke ko-an aningkan pen labangso school along keklem lapen kedam phusar phisar akhi apot chinghon duklo non apor abang ke. Lasi nanglitum anta nangcherap pen non ako mirak pen dak osomar ta pini an ke school jangjedetlo pu council asor aphan pachini lapen rong rup pen kachingvai CM nangkachini pen lapen media hoi pen anta nangkachopidukdun pen pini arni school jar sota nanglelo. Foundation abang ta chokche ta nonhet nangthanlo. Foundation ta chiki isi bak si do parnuk si. Foundation along harlong pi do ma? Harlong ave, arum avelo. Foundation along harlong pi. Avelo. Jongsi dak pen harlong si ke tetlo pute lake avelo. Laso hem ke kangrailo. Te nangli ahin pen, nanglitum ahin pen kopilo non ako laso adim along abang foundation bohai thu pame nangji ma? Foundation ma re foundation bonai thudet te pulo. Arlo abang e border pine jok amat lason te puyalo. Non e non la langing la jongsi harli purlo pute lake anpar arlo ingkok vanglo. Tangte nanglitum la foundation kehut ahut nangli as a president hisap pen thandun pudun longledet? Pudun longlo. Amat just photo aphan chot pusi pu. Komatlo nai pu abang ke? Hala kachingki chingvai along Uttom Ronghang, accountant. Accountant, konat lo accountant lo? Ahem ke Chengbong Arokombonha Jengkha apar che. Chinthong block. Chinthong block. Oh, lo. Chinthong block. Antar hala Chinthong block ta Tisso sangho ta nangchingvailo, hala building athengno Hamren. Building thepo. Ha thak along sene ponlo. Hadak chingvai longlo. Anpar just photo aphan chot pusi pulo. Tangte non la kekim kecheng pen an la non an hisap la tangka ko-ansi ke withdraw tanglo ma nangli president hui pen signature ta dodun lasi chinilo ma? Hala headmaster abang si vang, lake ahok si thandak si po. Headmaster abang vanglo, 8500 adim abang ko-an epi ba labang chinilo, seta mo head nangtum karju pen neli ta chinilo. Kapabat mane 3 lakh blank cheque. Abatlo. Kaulai tang pulo. Blank cheque tong nangli along evan van ma, mate? Blank cheque si vanbomlo 2022 pen non anta blank cheque lok lang van na. Dak abang apana 1500 vet tok lok ta van vanlo neli along ke. Signature vanpo. Anpar seal le neli along le nangbi kong puta arjuje. Passbook nangbi kong puta arjuje la headmaster abang lo. Deka master he. Labang ta arjuje. Anke non anta pubom pubom pum non school abang non keklem abang puding haklo. School ta kedamtang osomar ave. Chuning pen hala non Kisop master lo, Nepali lo labang. Kam keklem abang chopidukpik pini an osomar ta dolo. Jongsi neli jongsi than tangte itum bor kamra do, KSA ta do. Chowai pini altum ahin pen ta arju tame lapen amaster ta dak do. Arong arong adon adon hem kedang si pini an osomar ta jangje setlo. Lasi lahai osomar aphan anta ako pavik thulang pute neli ta ning oilaklo. Neli osomar akai, nangli osomar akai aphan anta neli abang ke life aphan matha do. Akai aphan koson ma. Life aphan kamatha alam si ne osomar anta mission school pacharli vo anta dak chivandetlo. La-anlo neli abang kamatha ke. Lasi konsi. Laso aphuthak nanglitum la SSA Chinthong block JE lapen hala accountant atum aphan laso kekim chokchelang pu kapachini tang dolo ma? Neli WhatsApp ta lo-etlo. Oi. WhatsApp nangji pute non neli ta nangpeklang theklo. Ketuk chokche tangho, yap tangho. Panta neli peklang thailo. Seta kachelang. Chokji pini arni ta phone nang call ta avelo, lasi nangtum aphan ta pini arni ke vang. Akam thak komatlo keklem vek ke la? Akam keklem ke block ahin pen bon. Block hala pen. Uttom Ronghang pen hala Ambinong along si ahem kedo Chinthong block accountant Sulal Tisso sir he. Latum ahin along si SMC pen thang kacherapdun ave ma laso hem ke ma? Ave. Alangli bor kamra mate SMC along a members lo. Alang ta arju longle. Neli president ta arju longle, alang ta arju longlelo. To. Pini abirta la-ansi kangtonlo, kardom.